Kali ini kita akan unboxing lagi mainan puzzle Crazy Bird. Mudah-mudahan kita dapat item yang spesial nih. Harga murah 2000. Langsung aja kita buka. Dan kita dapat si Clown Bird. Ini kayaknya salah satu karakter Marvel ya. Kalian udah tahu lah ya, pasti The Joker. Oke, kita langsung aja kita pasang. Gak apa-apa walaupun kita nggak dapat item yang spesial, tapi kita nambah koleksi baru. Ini dia Clown Bird detailnya guys. Bagus kan? Untuk mainan 2000.